Oras madihita sa luna. Persyajaran manugot hari Jumat 24 Februari 2027. Di bagasan lomo dohot pati ni Tuhan. Di hatabatakon perhubas ni dalihan na daulat Venetian buku ugamo na marsinodang na sinurat ni Ellen G. White. Ayat na tersurat di Pesalmen 40 ayat 2 di siya. Jadi ni kuma ida manu ngaroaw magbuan buku na sinurat taringot duaw. Di pangilo rohaku do patupahon lomo ni roham ali di bataku. Jala di persitongan ni rohaku do patikmi. Panubos na masyahod diri sa liling perdalanan ni ngoluna. Naguk holong di tanoon. Ima sa dagobaran ngolo na iparangin ni pati ni di batak. Khotbah di atas bukit halaman 50 siya dohot 60. Siyan si hete-hete honna ibana di golom di bagasan sa dasakap. Ibana mangulo laho parohon pasupasu tu akka halak na asing. Alpha dan Omega jilid 5 halaman 60. Ibana patuduhon hasabaron na subuy di lolay marhite agia ahape. Jala hatugon di bagasan habonaran na soolo pasyahon hapitoran. Di bagasan prinsip na tugu songon batu mamak nguluna patuduhon parange na songon naso mametikot diri sendiri. Alpha dan Omega jilid 5 halaman 50 siya. Adong musedo hala na lomoro hana marsaur tu ibana makilalahod dame molo ibana adong disi. Alay gudang musedo halak na pasidikon ibana ala na sida terpisang marhite nguluna naso marlidangi. Akka ali-ali na naposo mangila ibana asa mangulahon aha na diulahon na sida. Malodo ibana jala tongtong marlas ni roha songon pakilalan na sida molo ibana adong disi. Jala las roha na majakon akka panosoyon na naong saliling na radi. Alay na sida dang sabar di parangena na masay manat jala madok ibana sa halak namar parnidaan na sopit jala remet. Nina Jesus mengalusi. Adong tersurat. Marhite-hite aha tarpabotor duli-duli lakana. Molo di pahobar-hobar tu hatam. Say hulului doho siyan na sa rohaku. Unang tungloa sa ulilu siyan akka tonami. Nunga hupajop hatami di bagasan rohaku. Asa unang marlu sa au tuho. Pesalmen 110 siya ayat siya dohot 10 sada. Molo disukun buasa ibana dohot margere-gere dohot akana poso di Nazaret. Ibana madok. Adong do tersurat. Hisaad dorohaku mida dala ni akka panidangyomu asa mida nasa hamoraon. Say papikir-pikir do akka paretam. Jala say berengoku do akka bugasmi. Say huha hilasod do akka aturami. Dang tagamon halupahonoku hatami. Sumandang surat di Pesalmen 110 siya ayat 14 rodi 16. Songoninang di Alpha dan Omega jilid 5 halaman 22 Songonima sahat ni persyajaran di kita manuguton say di pasu-pasutuhan mahita sa darion di na mga radi itu ari sabat nauli oras